pundid on siin, taimed on siin, iga üks teeb oma potistustöö ära ja siis hakkame toestama. Ja nüüd ei ole meil midagi muud, kui vaja mõelda välja sellele istutatud taimele toestamine. Mm-hmm. On nii, kuidas ta muidu püsti seisab. Ja neid toestamise viisi on erinevad. Meetod, nii nagu me kodus toestame kodukasvuhoones, et kellel on võimalik ka ruumis, siseruumis kinnitada nööri ülemine ots kuhugi kas kardina puu külge, sest see kulk väga raskeks ei lähe, et see nöör saaks vabalt ülevalt alla nii-öelda rippuda ja siis on kurgil siin väga hea kasvada ja kõigepealt me siis seome selle kurgi taime varre ümber nööri. Et seda peab ka jälle hästi ettevaatlikult tegema ja mitte väga suure sõlmega, sellepärast, et kurgivars ju kasvab aja jooksul, läheb jämedamaks, et mitte väga tugevasti seda aasa ei ole vaja kinni siduda. Ja siis täitsa tavalise sellise sõlmega, et võiks olla selline, mida saab niimoodi liigutada natukene. Ja nüüd on siin selline olemas. Nüüd ma keeran selle taime siit abipulga küljest lahti ja võtan selle abipulgakese siit ettevaatlikult välja. Nii, ja näete, nüüd jääb siia aasale ruumi või selle varrele ja ruumi siin aasa sees on ruumi küll. Ja nüüd ma keeran ettevaatlikult nööri ümber taime varre, mitte väga tugevasti, hästi õrnalt. Ja nüüd see taim jääb siia niimoodi rippuma. Et see on üks toestamise meetod, jah? See on üks toestamise meetod. Kui meile tundub, et nöör on nagu liiga lõtt, siis võib teha näiteks väikese sõlme siia ülesse ja natukene teda pingumale, aga väga pingul ei ole vaja tõmmata. Kurk ise haagib ennast köitrauga siia külge ja siis teda aegajalt veel keerutades ja hiljem saate siis nööri järgi anda, sest kasvamisega läheb see nöör pingule. See on üks meetod. Aga teine meetod, mis on ka lihtne, see tähendab siis muidugi seda, et kui te panete põranda peale poti, siis kodus kindlasti võiks panna siia alla mingi taldriku või aluse, sest muidu kastmisvesi jookseb lihtsalt põrandale ja rikub meie põranda ära. Et meil siin kasvuhoone põrandal seda muret ei ole, meie võime ta siia kenasti niimoodi jätta. Aga kodus, kui me kasutame seda rippuvat nööri varianti, siis üks meetod on kindlasti ka see, et võib kasutada, et me paneme selle nööri juppi, ma valusin nööri juppi põrandani panna. Et siin me paneme pikema nööri, kas on võimalik mulle üks jupp nööri veel juurde lõigata? Väike jupp niisugune. Nii. Ja näete, nüüd ulatub see nööri juba põrandani ja nüüd ma panen selle poti alt läbi. Vaat nii. Ja nüüd mul on nöör siin pingul. Ja nüüd mul ei ole vaja midagi muud rohkemat, kui toestada see taim selle nööriga ära. Siis ei ole vaja isegi mitte siduda ja saab palju lihtsamini seda taime toestada. Natuke näeme järgi ja ongi meil taimekene toestatud. Upsti! Ja siis paneme ta paremasse asendisse. Ja ongi taim nööriga toestatud. Need olid meil siis kaks erinevad meetodid. Samamoodi saab siis toestada ka Mehhiko pisikurki, mis esialgu on veel väga väike. Et aga vaatame üle ka teised toed, mis te olete valmistanud nendele kurkidele. Nii, võtame ette selle püramiidi. Et siin on siis valmistatud püramiid
noh, hästi pikkades pulkades meie kasutasime selleks bambuskeppe. Aga selleks võib olla ükskõik milline puidust pulk või kepikesed, mida on võimalik minna metsa paju võrsetest lõigata sellised pikad oksad ja siduda püramiidiks tipust kokku. Ja siis saab juba kinnitada, sest kuna tegu on lühiviljalise korgiga, siis annab ta siit hästi palju ka külgvõrseid. Et siis saab ka neid külgvõrseid veel toestada natukene, kui sinna kurgid külge tulevad. Et on selline püramiidi kuju, et väga tublist olete selle välja nuputanud, et saab sellise püramiidi kasutada. Aga veel vahvam on siis kasutada mõnda sellist... Nii, sellist pulkadest tehtud varianti, kus teil on siis mitu erinevat pulka oma vahel kinni seotud. No siin on nüüd see lugu, et kui nüüd taim jõuab juba päris siia ülesse, sest tegelikult see kurgitaim kasvab ju väga-väga pikaks, siis saab siia veel pulgakesi juurde panna ja kui ta on nüüd saavutanud teatud kõrguse, siis me laseme ta lihtsalt teiselt poolt alla liikuda. Et toestame ta siis teiselt poolt siia poole või lisame talle veel siia pika pulga, et saab teda veel eraldi kinnitada, et see on selline, kuidas kellelgi võimalused on. Püramiidi puhul veel taimede asetuses on võimalik ka kasutada meetodit, et praegu siin on nagu otse kasvab ülesse, aga siis võib suunata ka taime niimoodi ringi ratast püramiidi peal liikuma, et see on jälle üks meetod. Et tähtis on see, et taimel oleks ruumi, et kurkidel oleks ruumi kasvamiseks. Kas on küsimusi? Ei ole. Keegi ei küsi mitte midagi. Kõik on väga selge. Selge tund on läbi, te võite minna. Aitäh teile! Ja. Ja.